Political science tawh PhD ka telkhial kei leh PhD ciang maw, master ciang bel tampi tak kiom le kilawm. Ina PhD ngah lian pen hiah ulianpi. Ina a thesis ngiat zong pen tua ei Kawlgam ah i buaipih mahmah thu ahih cianga ama kiang pan i sin beh ding, i dot beh ding, tua khit ciangin ah ama kiang panin ah i lak beh ding tampi tak om dingin lamen ing. Ina hih tengah hong pai sanggam u le naute in ah dotnop na neih vua leh dotnop, na dotnop khempeuh na kiging unla. Ahi hangin ah thudotna lian bek nong dotsak ding uh hong lamen ing. Bang hang hiam cih leh U Lianpi, Doctor Lianpi in ah hong koici dawn kik ding, hi in ah ama hong dawn kikna pen tampipi za nuam zaw i hih manin ah dotna a tom theithei nong dotsak ding un ah lunggulh ung cih a masa in gen nuam ing. Hi in ah dotna na kigin sung un ah, tua Doctor Lianpi thugenna tawh kisai in ah tawmkhat, ko gel kei kiang panin ah dotna nei masa ning la, tua kikal in ah no na kiging un cih gen nuam ing. Hi in ah tua federal ci a tampi tak i zak khitna ah a man nam nih in khen in ah hih ism i cih word ah le concept in ngaihsun leng thu tuampi. Tua khit ciang a separation of power hih lo pain khua aana mya khwewei chin ci a ngaihsun leng a tuampi ci dan. Tua khit ciangin ah hih federal ngah nang a chingkatmuh approach pen a tuamtuam om hi ci dan in ah a man tampi tak gen, hih American tawh India tawh, tua khit ciangin ah Kawlgam tawh hih gam thum gentehna tu laitak a Kawlgam a pingyashin tampite gen lakah, seihpai khat ci mai ni maw hi in ah. Tua hi a leh U Lianpi kiangah a masa pen in ah i dotnop in ah, hih naupang kidot i hi phial zong ci mai ni maw. In tu laitak a 47 Panglong khit a kipan tausiau hih U Nu te hun khit, tua khit ciang, hih 62 aana teng, 88, 90 aana teng a kipan tausiau a i gen pen federal tu dong ciang mah kigen lai ci mai ni maw. Hi in ah hih i lamet i lunggulh federal pen i Kawlgam a ding hi ta leh ei taingnate a ding in ah solution a phi ahi takpi tam? Ahih kei leh hih lian bek in ah a phi hong tun zo tam cih a masa pen in ah dotna. Federal tawh kisai den a zong gen khin kei hang in ah i theih gige ding ah federal pen, ei a dan hi dah pakhuang hi lo mate. In ah federal in ah khempeuh hong sem thei tuan lo ding hi in ah. Tua ka research lai a nainganyi, Kawl nainganyi sia khat ka hopih leh a man gen in ah federal nei le hang i piahtana pen a tui in a kilaih di zia. Piahtana hong om lai lo lo ding. In federal pen zaza cing hi lo in ah i theih gige ding ah Iraq khawng, Afghanistan khawng cihte khawng zong pen amau tu lian laitak a gam uh buai mahmah lai in federal pen puah cipia puah khin uh ahi ve. Ahi a gam uh senpi tuan mahmah lo. Senpi nai tuan lo. In ah, federal pen thukhan, federal in a nei chet, a nei lo hi peuhmah lo in a nei chet tampi tak nei in ah. Tua hi ciang a scholar te bang in ah nih a gen den uh. Federal hoih lo hi ci. A chet a let a thauhtha tampi tak a nei a, a nial ngiat zong pingyashin tampi tak om. Tua khit ciang a federal pen sia lo hi ci a gen om in ah. A tawpna ken ka sa dan ah bang conclusion kei nei ka hiam, federal pen if properly installed, it may be successful. Ni man lan man tawh kituak taka i zat theih nak leh bek mate. I zat theih kei leh zong lauhuai veve lai hi in ah federal in ah piahtana khempeuh phisin lo ding. Tua ciang federal i a nei chet tampi tak lakah khatna den a i cih tam man mahmah. Tun federal nei le hang kumpi nasem hong tam semsem ding, a lopai khun khawng uh hong kitop mang ding in ah, to hau lo ding in ah. Tua hi ciang a, a khasum ding uh tawh tun mahmah i gam mahmah sum kinei lo hi in ah, NLD kumpi hong kahte a buaipih pen uh pen a khun don tax hi in ah, amau zong khial lo, i gam ngiat zong. Tua pen federal hi nai lo lai. Federal nei leng kua kuan sum hong pia peuhmah ding mate. Gam tuamtuam ah leitawi zong lai ding, a khun kikhan beh lai ding hi in ah, federal hi hang piahtana khempeuh kiphisin thei lo. A dang khat ah federal om leh a buaihuai khat ah corruption tam semsem kici. Tua federal i neih ma pek a zong corruption a khauh mahmah khin lai zang ah federal nei in ah khauh pai semsem lai le hang tua zong buaihuai mahmah ding. A thumna federal nei le hang wunji thana a hih mechanism ochoyi pen vai pawlkhatte ah zekai semsem lai ding. I to ung tam lo ding e maw. Pine kumpi in ah ko thuneihna ci ding ah hong kaikai thapai tua Pi Thawng Sui in ah la ko thuneihna hong kaikai lai ding. Tua hi ciang a vai pawlkhat pen hong zekai semsem ding, na khat i sep nopte maw, step hong tam lo thei ding. Tua a lauhuai mahmah khat ah Tan Min Win a gengen, election om in kumpi thak hong kah kei hang a buaipih uh pen a policy a hoih kei zen hang pen hih kumpi nasemte pen amau tangtawng a ngeina lui tawh a kipan tahtah ahih ciang a, a mi a i kona hi lo in ah a system ngiat hoih lo ciang a, hih teng mahmah zong kipuah zo lo lailai ahih ciang a, tua IT cih khawng hi thei nawn ngiat lo. Tua ahih ciang a pen a hi ngiat mahmah bureaucracy nangawn puah zo lo kawmkal a federal a step tamsak mahmah leng buaihuai mahmah lai thei ding in, federal pen kisam mahmah napi in ah zaza kicing hi peuhmah lo in a dang sang hoih zaw deuh hi, minam tuamtuam a omte ding hoih zaw deuh hi cihna ciang hi inteh. Lungdam ei leh. Tua dan ahi a leh, tua dan ahi a leh ci leng, gentehna in ah i Kawlgam pen tena Dr. Lian Ping cih mah bang a 1947 kum Panglong sachoh tungtawn a en leng coming together federalism tawh kipan ci ni, tua pen American tawh kibang. Ahi hang pai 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 in ah tu lam ciang a galkap makaihna hong tun ciang a holding together federal dan tawh paipih ci mai ni maw. In tu lian laitak a NCA tungtawn hi ta leh, ngeingchai lan ciang a hi ta leh zong holding together pongsa nang paipih ci ni. In tua mun ah tu laitak a Kawlgam ah a kingaihsun mahmah pen hih ci khen pak leng dena nang genna zong pa in ah NLD te i muwada lanciam khat, galkapte i lanciam khat ci mai ni maw, democratic NSU te khat. Tua khit ciang a ei taingindate mualtung mite i voice khat ci mai ni maw, NSU khat hin. Hihte i federal approach pen khat le khat zong kibang lo ci mai ni. In ah hih mun ah a mainframe pi in en ni ci leng hih a dik ah hih bang ci dia a dap phapi ci mai ni maw. Tua en ni ci leng NLD te bang hi leh amau democracy masasak, tua khit ciangin ah democracy a sianpi ciangin ah federalism, federal lam a pai ding ci dan, tua dan ngaihsutna. Hi in ahi hang ei hih mual mite ciangin ah federal hi peuh leh democracy tawh hong paikhawm hi cih ngaihsutna ci mai ni maw. Hi in hihte kikal ah chin kan muh kibang lo ci leng kilamdanna a tam hia, democracy masasak ding, tua khit ciangin ah federal damdam a bang ci dia lamtawm ding cih leh hih federal hi nak, ahi nak a leh hih democracy amah le mang pai inteh cih kikal ah kilamdanna lianpi om hiam, ahih kei a leh a concept a kibang veve hiam cih. Ai, tua ka dawn man dena khat ka gen ning mangngilh ing in ah. Federal khat i a lauhuai khat om lai in ah. A hoihna tampi tak om in a lauhuaina zong om in ah. Tu lian laitak a leitung bupi deih mahmah in Korea te parasite thei veng maw. Tua amau gen nopna pen mizawng mihaute kilamdan luatna hang a ki-eng in a ci dan ahi ve. Federal zong hi leh pen a piang thei thu khat ah poor state, rich state ci, state a hau le state a zawng hong kikhai lo vat thei ding hi a kici. Tua ahih manin ah federal hi leh pen gentehna in pilna tawh kimakaih a gam leisung sumpiang a hau, pilna zong lah a nei state te pen hong khangto khan an pah lel ding. Tua kawmkal ah tangtawng ngeina tawh a vei a khuamu lote in hong uk zenzen leh galkap ukna sang zong sia zaw thei lai. Poor state, rich state pen hong kikhai lo vat thei ding hi ci zong a lauhuaina khat hi. Dena hih democracy le federal tawh kisai in ah, ka sang a professor pa pen Yale pan a law tawh sang man hi in ah, amah hong gen det khat. Lianpi aw, Kawlgam a dingin ah ethnic conflict khawng, federal khawng, ethnic right khawng thupi mahmah napi in na theih gige ding ah ethnos le demos a tonkhop kei gam sen, gam cidam lo ding hi ci. Ethnos a ciang ethnic va hi in ah, demos a ci ciang democracy. Tua tegel pen a tonkhop hamtang kul hi hong ci den in ah. I theih gige ding ah, dena i cih dan communist gamte bang pen a federal system hoih mahmah napi in a democracy uh nang lua. Thuneihna om lo, punlin mintam om lo. Tua ahih ciangin ah ton thei lo. Tua hi ciangin ah, kei muhna khat hong gen ning in ah, leitungah peace ci ngei ciang hi political science ten a ette nih a om. Negative peace le positive peace. Negative peace cih ciangin ah kivuakna kidona om lo ciang hi limlim. Gal om lo. Positive peace ciangin ah tua India pingyashin Amartya Sen te gengen capability hi in ah, a nungta ciang hi lo in ah, cidam in maitai in ah nuamsa. Tua hi in ah federal pen kei muhna ah negative peace ciang. Federal omna ah tualgal om lo in ah nawngkaina tawm hi cih ciang hi in ah, hau in pung hi cihna hi nai lo. Tua na ngah pen democracy le hih sipuai sanit a hoih ding, market economy system a hoih ding thupi in. Tua ahih manin ah positive peace le negative peace a tonkhop theih nading pen federal le democracy tonkhop hamtang kul ding in ah. Dena i cih federal i a ne chet ah corruption khauh pai mahmah. Tua corruption pen a do kik ding pen democracy. Democracy ah corruption do theih nading ah check and balance om, transparency a cih punlin min ta mu zong kilunglut mahmah. Tua ciangin ah tua a ne chet khat, federal i a ne chet khat democracy in hih thei. Tua khit teh federal i a ne chet a dang khat ahi, tua rich state, poor state cihte khawng pen democracy, capitalism system ahi a, market economy system tawh kipuah kik thei. Tua ahih manin a tonkhop hamtang kul hi ci hi ci. Lungdam mahmah ei. Hi in ah, tena dotna masa, dotna mi khon masa en kik leng federal ah zong a ne chet ci mai ni maw, thanemna tampi tak om. Hi in ah kigin ding tampi tak om. Hi in ah siam kei leng a beisa galkap hun sang zong sia zaw thei mai. Tua khit ciangin ah lopain khueng ana i cih, lopain khueng ana i cih teng khempeuh, a vek khempeuh a, pine teng khempeuh a kikim a kipia i ciang a, hih pine te kikal ah a hau a zawng thakhat thu a tampi tak kikhai vat thei ci mai ni maw. Hi in ah a langkhat lamah en leng, hi in ah dotna kikna ah democracy le cin hih federalism pen a nih a tonkhop loh phamawh ci mai ni maw. Hih ECNO vai cih ciang a, ECNO vai ci leng federal mah hi veve ciang a, a nih a tonkhop loh phamawh ci ni. Hi in ah lungdam mahmah ei. Tua ahih leh hih mipi lam pan tuni a hong pai sanggam u le naute lamah thudotna hong masa ni la, hong leuleu ni la. Hi in ah kua, oi, hiah a laizang ah mai hehpihna tawh na na piaksak un la, dotna lian bek nong dotsak ding un ah zahtakna tawh khatvei in gen kik ing ei. Lungdam ei, Doctor Lianpi. Bang a nong vaihawm thei maw? A kisam khat hi ci-in mu ei. Kong dot nop a pen, Panglong Sacho cih pen nam tuamtuam a ding a gam bup a ding thupi penpen resolution pen nambat ngana le nambat sagihna hi maw. Nambat ngana bangci gelh hiam cih leh, minam khat peuh in uk ki-uk tuamna maw, amau amau kivaipuakna nei thei ding ci maw. Sagihna bangci leuleu hiam cih leh, tua a ki-uk tuamte mah in zong amau i hamphat theihna, mihing pianpih pianken ci mai le maw, pianpih, birthright maw, tua khempeuh zong ngah thei ding ci mai maw. Ai tua sungah kong dot nop a, nang i sinna viewpoint lian pan hong dawng la maw. Hih lai-ah hun, dena ampi gen dan a 47 pan a i gen gen, tuate khawlin NCA te ngaihsutna hong ngaihsun to mah ken la maw. Hih federalism and democracy cih pen maw, i gamah bangci bangin apply thei ding hiam maw? Lampi bangci zon ding hiam? Ci ai ciangah pen lungtungna nambat sagih le nambat ngana tungtawnin hih bangci lungsak thei ding hiam? A kei leh nang tua pen lungah nambat ngana nambat sagihna bangci mu na hiam maw? Mi a la peuhmah lo in nangmah kawk tawh gen cian si lo. Ngana le pen long ken i gama kei muhna i buaipih pen kei mimal kei muhna ni om. Khatna ah a taktak i buaipih pen a tua constitution tua agreement a Panglong te hi nawn khol lo in ah khat le khat kimuan lohna khauh pai lo liang. Makaite, nainganyi makaite kimuang lo, a mite mahmah zong social capitalism cih tua bel gen nawn kei ning, khat le khat kimuang lo. Trust om lo, tua trust om theihna dingin ah bangci huai hiam cih pen approach tampi tak om lai in ci-in ah pawlkhat khatte in ah tua trust building a dingin ah khat i tua idea khat ah a sensitive mahmah ahi galvaite kikum nai lo phot in mate. Hi social welfare khawng lumu banga social welfare lamah sum le pai kihawm in tua tung pan trust building hi thei le hoih ding hi cih khat om. A nihna i gam limlim ah a leitung bup zong hi mai e. Politician te i hamsa sak mahmah le kisam ka sak mahmah deal making. Deal making ei pau a bang hi ding a. A PEU cidan ahi puaisa laisa ke deal making capacity a nei om ngiat lo hi ve. Tua pen hamsa mahmah. Tu lian laitak a i gam a galkapten ko hi lian, kuamah tawh deal nuam lo. Ahi party tuamtuamten ko hi lian, deal making ci om thei ngiat lo. Tua tengah a siam kisam. Tua zong pen a kingah kisiam ziauziau thei ken cin maw. Deal making lam a siam kisam sang. Tun ka et ette i gam ah tu lian laitak a i deadlock lian dan pian a ka mu hi na. A galkapte lah khauh bengbang uh, tua kawmkal ah zong tawl kisa ta uh ci mai ni. Amau zong taphetat pitkhayatsei khawng hih kei lemsa tuan lo. NLD ten lah hanciam kei, tawl kisa ta uh danin mu ing. Tua hi ciangin ah deal making kisam in ah hih i tawl luatna i deadlock pen bang tawh kiphisian thei hiam cih election hi zia. In ah Britain te bangin ah parliament democracy hi ciang a deal making a bawl theih nawn ngiat lo leh, okay, parliament in ah phian ni in ah election bawl kik ni in mipite teel bangbang ei i deih a deih kei zaw zuih ding hi ta hi ci. Tua hi manin ah deal making kisam, deal making a dingin ah nilan khat pen election hi in ah, tun 2020 election ciang zong federal democracy kuan deih a kuan sem thei takpi cih i teel thei ta pen tua pen deal making a ding huh theihna hi in ah, tua lo tawh U Chin deal making siamna pen a nei tawm mahmah i zong kibawl thei zo lo. Deal making i bawl zawh loh hanga piahtana piang hi cin ken mun trust le deal making. Lungdam mahmah le. Tua khit ciangin ah dotna om lai dia. Online pan a kidong. Online pan dotna maw? Online pan a pen. 2020, 2020 kitel khit teh Kawlgam ah genuine federal kalsuanna lamah khantohna, sorry, 2020 kitel khit teh Kawlgam ah genuine federal kalsuanna lamah khantohna lam manawh toto zo ding hiam? Tua genuine federal ngah toto leng tua dingin i mite i kigingna hiam? Question nunung pen i khan te mate 12 a man dite. Dotna nih maw, genuine federalism i ngah thei diam, a nihna pen Zomite kigingna hiam? In tua question bel, question nihna bel ken nong dong kik zo ningin kiging kisana hiam cih dingin ken dong nawn dah ningin maw. I dena a buaihuai thei ding tek zong i muhsa hi na. A masa genuine federalism i thei diam ci na. Thu khat ah federalism cih pen a process hi vilvel in ah ken a thupi ah federal democracy deih ten panmun hong ngah masak ding tua thupi pen. Tua tungtawn in ah sun khat zan khat thu ah federal pen hong piang thei ngiat lo ding tua i theihsa. Tua ahih manin a process, federalism pen process hi na. Federal cih khat a mung khat i ngah khit ciang zong a hun tawh kituak a i puah behbeh hong kisam lailai ding e maw. I federal system puah lai ni, puah lai ni ci dan hi na. Federal pen lampi hong sau mahmah lai ding in ah, zong buaihuai mahmah lai ding in, conflict, federal tungtawn a conflict zong tampi hong om lai ding ahih manin ah, a thupi ah i election lut ding ten capacity a nei takpi mah hiam, federal thu a thei takpi mah hiam, federal tawh kisai in deal making a siam takpi hiam cih le a nai ngai i bek lo sipuai zong a mi in a nei takpi hiam cih pen sit thapai ding tua thupi sai. Lungdam ei le. Hoi. Tua bang zong, a zai lua kem cin a. A zong ei tu lua tak i buaipih mah tawh minam sunga identity vai in a bangci dia online a zong kinial nai ta leh tuam tawh muhna tampi kiat in a. In tua i din dan tawh le pen ei a pen Tedim Tonzang bangci kha ne bek a huam dan suang ei ciam a. In ei state level tungtawn a ei identity bangci mah kilam leng i gam bup a hoih pen i ngem cih bang. A dawn hak mahmah khat hi na. Simple na pin dawn hak in a. A thu limlim in a, i Chin State i identity pen khat i gel khat ka paktat khat, identity in a formulation process. Tu lian laitak a identity pen i lam laitak hi in maw. Tua khat cih i theih gige ding. Tua le a thupi a i lungsim sungah i vom hamtang ding ahi dena constructivist te muhdan identity pen nih le thum om thei lua hi ne maw. Khat i cih veva lo ding tua thupi sa ing. In Zomi la hing, Chin State mi la hing, Myanmar gam mi la hing, tu liang a tam kei bang Taumui kaih ciang a, Taumui la hing, ICC la hing, ci dan e maw, political science hi le political science sang naupang la hing ci dan. Identity pen primordialism ah i lut luat lo ding tua thupi sa limlim mai ing. Tua lo a solution bel gen ding hamsa mahmah in maw. Tua hi manin a identity khat bek om a kilaih thei lo vilvel ding hi cih zong lauhuai. Kilaih gawp ding hi cih zong lauhuai napi in a hiang identity pen nih le thum kinei thei ve e cih nei le hang tua in tampi tak hong huh kha tam maw ci hi in ci le lungdam le sia. Lungdam mahmah i le guai. Ina tuni a i kikup thu teng khempeuh pen tua kipan mailam dauhsiau a tawm pen kum 10, kum 20, kum 30 ciang dong bang ci mai ni maw. I tuahkhak ding thute hi ina, dena i cih mah bang ina federal pen gam tuamtuam a ding ina a hoihna zong om, a ne chet zong om ci mai ni maw. I hi ina hi teng khempeuh pen a ne chet a om teng khempeuh pen dena a tawpna Dr. Lianpi gen election tungtawn ina zong tampi tak kipuah thei, democracy in zong tampi tak a check and balance bawlsak thei ci mai ni maw. In hi teng khempeuh masuan a hong pai theih nading ina election thupi mahmah, election ah en kua tel ding hiam i cih pen dena dotna mah bang ina ei i kiging na hiam, ei i kigin ciang ina kua hiam cia i et ding ciang ina dena Dr. Lianpi gen a, politician i cih nak a le aman mi tawh a kiho thei hiam, hi dealing a bawl thei hiam, mate dealing making a bawl thei hiam ci dan. Tua dan a kipan tua khit ciang ina hi a thupi penpen a hong gen hi federalism i, federal ah a ne chetpi pen ahi state khat le khat kikal ah hauhna zawnna kikhaihna teng khempeuh pen a langkhat lamah politician ahi ten, ahih kei leh yuikaupuai a lut ten ah hih i sipuaite tua khit ciangin ah, tender vai tawh a buai hi lo in ah, mipite in ah sum tampipi ngah nang, mipite in ah a khuan tampipi a piak zawh nang cih ciang dong hong tunpih zawh ding politician ahih kei leh lotdaw kusle kisam hang cih den a presentation a tawpna pen hi in ah, hih teng khempeuh i ngaihsut khop ding in ah tuni a hih zah ciang ci ni la. In ah lungdam kohna in ah tuni a thu hong gensak Dr. Sia Khen, den ciang tua pen hih offline in khatvei hih tua hun khit ciang ci mai ni maw. In ah online a tampi takin ah ngen ahih ciangin ah mate, lungdam mahmah in ah, Dr. Lianpi in zong hong theisak in la den ciang a pualam ah hih teng hong dong ngam lote in zong a pualam ah hong dong zaw thei mai ding ahih ciangin ah. In ah tua ahih ciangin ah tuni a hih teng a thu hong gensak Dr. Lianpi, Dr. Pau Sian Lian tung nakpi takin i lungdam hi maw. Tua khit ciangin ah hih teng a biakinn zangsak hi a, Full Gospel a vaipuak neite a kuamah ciat tungah nakpi takin ah lungdam ko ung. Tua khit ciangin ah hih Facebook tung panin ah live a na ente, tua khit ciangin ah hih teng a mimal ngiat a hong pai sanggam u le nau teng khempeuh na vek khempeuh na lungdam ko ung. Hih teng a video live bawl nadingin ah hong huh tung no leh hia sanggamte tungah zong nakpi takin ah lungdam ung cih, lungdam kohna tawh tuni i hun hih ciang tawh a khup hi ni. Lungdam mahmah ei.